Ok. Nos ta bai resa. Tata di amor, awe tardi, Señor, nos ta pidi bo pa bo por ta ku nos, Señor, si ku nos ta bai amplia, sigui studia e tema numero ocho aki den e part tres aki. Guia nos, Tata di amor, sigui instruí nos, guia nos, Tata, nos ta pidi den e nomber di Jesus. Amen. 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 Yes, ok, nos ta, manera nos ta mira riba pantaya akinan, nos ta bezig ku e despues di a nanse di nobo, no mi hasi asina aki, si, si mas chikí, si. Nos ta ku e tópiko aki despues di a nanse di nobo ta kon ta adorá verder. Anto nos a bin ta papia di e Sabat, ya bo sa nos a kue Deuteronomio ocho, Mi ta kere nos ta bai bek inanan, bai wak, nos ta bai bek inanan pa nos por, bai wak, keep slides updated. Ok, no ta mustra mi tur, pero laat nos bai kana kuné asina aki. Sigue na Deuteronomio ocho. Ok, si aki nan bia pasá. Sí. Juist, dus nos ta kòrda bia wes aki nos ta trata. Nos a yega nanan, mustrando eigenlijk kon importante e sabat ta i tambe kon eigenlijk nos mester prepará pa ku esaki, nos bisa pa kana topa e sabat eigenlijk semanal, e ta un preparashon semanalmente wanneer nos a tòch'e siman pasá. Pero mi ta kere mi ta bai tòg riba Deuteronomio ocho. Laat mi hasi asina aki. Sí, laat nos kohe Éxodo binti. Ok, laat nos kohe asina aki. Ok, sí. Um, ganhou com gosto aqui. Ok. Sí, tin un ruman ku ke lese Éxodo 20 vers 8 i 9. Éxodo 20 vers 8 ku 9. Kòrda dia sabat di sabat pa santifik'é, seis dia bo mag traha i hasi tur bo trabou. Ok. Dios kon ta kuminsá? E ta kuminsá ku e palabra kòrda dia di sabat pa santifik'é. Anto Dios ta masha bon mes den su den loke e ta bisa. Pasobra Dios ta mira i sa ku hende ta lubidá kos. I tin ora un ta lubidá, bo ke lubid'é, pero dor ku nos no ta muchu di focus riba e kos, anto e kos ta pasao por alto. Right? E kos ta e ta pasao forbei. So tin be otro kosnan ta kita bo tinu, anto souiso e enemigo ta sòrg pa kita nos tinu ku preokupashonnan di bida, kosnan di trabou, kosnan di yu, kos, ke men un kantidat di kos pa nos lubidá. Pero Dios ta bisa, Kòrda, wak pa bo no lubidá. Énfasis, E di shete dia ta bai yega kaminda bo san di ku bin topa mi kara kara. Òf, ya, souiso nos no ta mira Dios ku nos wowonan, Ok, pero nos sabi ku den spiritu e t'ei, su presensia t'ei, anto Dios ta warda nos riba su sabat pa bin selebrá e sabat aki, e Dios k'a krea nos, esun k'a duna nos rosea, bida, salud, tur kos pa nos por lanta fo'i nos kamanan, pa nos por move, right? Anto e ta bisa nos kòrda pasobra mi ke enkontrá ku boso. Right? Seis dia mi ta na bo hasi tur kos, pero kòrda sabat ta esun speshal si ku bo tin ku topa ku mi. Ku men Dios ta asina bon ku el a duna nos seis, e di un so mi ke. E tuma seis p'e bisa nos bai traha un. No, bai traha seis, un ta pa mi. Eigenlijk pa bo mes tambe. Pa bo sa mes ta tambe pasobra bo ta binse ku mi pa bo haña bida. Right? I pa bo tin en abundansia. Ke men e ta win-win, òf ya. Nan e pone asinki, e ta un adorashon na Dios, pero ei met un benefisio pa nos mes. Right? Ora bo bini den presensia di bo Kreador. Ok, Isaías seis seis. Laga nos wak e, e no ta riba pantaya, por esei mi a hinke asi, pero mi no sa na unda presis. Den e slides, pa mi no kita for dje, mi ta preferá kue den Beibel. Isaías seis seis. Nos wak si nos tin ele. Isaías seis seis. Ok, nos tin e. Versíkulo 22, 23, nos a les'é bia pasá. Pero nos a bolbe bai kue atrobe pa nos por wak kiko nos por saka for dje. Sí, Isaías 66, sí, tin un hende tin e? Sí, mi tin e. Ok, lo hasi no. Pasobra meskos ku e shelunan nobo i e tera nobo ku lo mi traha lo permanesé mi dilanti, Señor ta deklará, asina boso desendientenan i boso nòmber lo permanesé, i lo ta di luna nobo pa luna nobo i di sabat pa sabat ku henter humanidat lo bin pa bùig mi dilanti, Señor ta bisa. Yes. Nos a mira henter riba e dia special aki Dios ta yama pa nos bin buig su dilanti. Right? Masha bunita mes pa mira con mundu, humanidad, tin cu bin adora Dios. Anto, mare tabata asini cu henter humanidad lo hacié, pero ya nos sabi cu no ta henter humanidad. Ta un grupo den e mayoria ta esnan cu ta hasi esaki. Ok, dus p'esei Dios ta yama atenshon di su pueblo, di su di Israel den e tempu eya, e ta konta pa nos mesun kos, pa keda tene esaki na mente, no lubid'é, ku seis dia bo mag traha, pero e di shete dia sí ta santu. Ok, anto ta bisa den Deuteronomio ocho diesun, e ta bisa tene kuidou pa bo no lubidá. Bo mira kote ke men Éxodo Kòrda, Deuteronomio, no lubidá, Señor bo Dios dor di tene di keda sin warda su mandamentunan, su ordenansia i su statutonan ku mi ta ordená bo awe. Den desierto el a alimentá bo ku mana ku bo tatanan no tabata konosé, pa e humiyá bo i pa e pone bo na prueba. Ma na final hasi loke ta bon pa bo. Mire, si no bo por bisa den bo kurason, Ta mi poder i mi, òf ya, e poder i e forsa di mi man a gana e rikesa aki pa mi. Mire dus wak, ora nos lubidá, right, riba Dios, riba ken nos ta bai kòrda yori? Segun e versíkulo 17. Ora bo pèrdè Dios fe bista. Ken bo ta bai kòrda riba dje yori? Ken ken ta bira e sentro yori? Bo mes. Bo mes. Asina te ta bisa, i e forsa di mi man, right? Ta ami, ta mi poder i mi i forsa di mi man a gana e rikesa aki pa mi. Pero versíkulo 18 ta bisa, Ma kòrda Señor bo Dios, miren, mesun ku Éxodo 20, kòrda dia di sabat, Deuteronomio 18, 18, 8, 18, Ma kòrda riba Señor bo Dios, pasobra ta E ta duna bo poder pa gana rikesa, pa E konfirmá Su aliansa ku El a hurá na bo tatanan, manera ta awe. Ke men di? Ora bo wak, bo ta mira e ta nèt kontrali, Dios ke pa nos San i ke men di kòrda ku ta e ta esun i no ta nos. I ta bèrdat, pasobra nos por kere ku ta nos mes, pero ta Dios ta esun. Tin ora mi ta sinta pensa, ratu ratu ku ta pasa den bo mente, bo ta bisa hòmber wak, laga nos bisa bo tin, ya, mi ta kere mayoria di nos sigidenan ta, laga mi bisa asin, veertig plus, nos tur ta kuarenta bai ariba, right? Anto, wak, laga nos bisa mi para un rato na 40 aña. Bo imagina bo 40 aña bo kurason ta bati, pòmp sanger sin stòp. Bueno, ta un kos masha grandi mi a koitá. E no stòp so, e stòp pa kue awa no, pa dal bo muri. Sanger no ta sirkulá den bo kurpa, dus ta nifiká ku morto. Pero 40 aña, 40 y pico, 50 y pico, Dios tin e curason di nos ei ta bati non-stop, 24/7, sea lantá, sea drumí, E kurason ta hasi su trabou. Danki na ken? Danki na Dios. Ke mi atrobe, mi por bisa ku ta forsa di mi man. Ta si ora di bisa ok, si e ta forsa di bo man, ok, bono, pero e ora ei e kurason ei ta ken tin e ku ta bati, e rosea ku bo ta hala ei, zuurstof, ken ta nabe? Si mi para e zuurstof, bo ta kere bo por biba? No, bo ta muri. Dus nos debe tur na Dios. Anto e Sabat ta pone nan komo un regordatorio tur dia, tur, men tur siman, nos ta bin dal den dje ku, hey, ta Dios, no ta ami. Pra ke bo mira, dus bo ta kana seis dia, bo ta kere ku ta, eh, bo, e seis dia ta pa bo keda kòrda, Dios ta na mi forsa awe djaluna, e ta na mi djamars, e ta na mi djarason, e ta na mi djaweps, djabièrnè, hòmbu, hè, hè, danki Dios, mi a yega na fin di un siman, Señor, danki na bo. A mira, Isaías seis seis, 23, Mi ta bin buig, nos ta bin buig su dilanti, so ta E a cuida pa nos seis dia y nos ta bin gradicié riba e di shete con bon Dios ta pa nos durante henter e siman. A mira, ta pa nos no bira bay sirbi otro dios. Ok, pregunta, sirbi otro dios, con mi por ta sirbiendo otro dios? So den e tempo ya nos sa ku, por ehempel, ya awe tambe mesun kos, pero por ehempel den e tempo nan ta tin dios Dagon, dios kua e otronan atrobe? Artimiris, nan ta tin yen diosnan, es kua e mes atrobe? Di kolebra, es Esculapius, nan ta tin e dios solo, e baka, e sapu, tur e diosnan einan ta di e dios di fertilidat, tur e tipo di dios, pero awe kiko mas por ta un dios pa nos? Ku nos por lubida Señor Dios, òf dor di lubida nos por bai n'e dios falsu ei? Ki hermano ta pensa? Sèn. Ok, sí, sèn. Sí. Sí. Sèn. Hasi nos mes kosnan. Tambe ku ta sèn, sí. Tambe. Sí. Sí, sèn i en ko bèrdat, no? Outo, Sí. kas, kabei. En ko. Yenko, yenko, berdad, berdad, no Hopi sport. Sí. Pero e, e, e Dios i sape i tin neti ainda, eh? Sí, Den sí. cultuurnan. Mm. Sí, sí. Sí, di solo, palu. Mm, Tur e naturalesa. konan. Sí, Sí, nan ta adora naturalesa. sí. Sí, ta berdad. Dus eseinan ta ike tu bai, pero souiso un hende ta bisa, ya, pero mi no ta cristian mi ta, mi no ta adora un sapu, un sol, un kos por estilo. Pero dor di hasi otro kos, òf mi ke men ora por ehèmpel manera bo menshoná hoy sèn, òf kas, outo, Sí. bo sa kon nan di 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 Luho. luho, si, sapatu, kartera, kiko. Tur e kon a importá, e ta bini na lugá di Dios. Novela tambe, kiko, televishon, ah, dus video games, tur e kon a na lugá di Dios, anto e ta bira un dios pa nos. Right? Pero tur por, pero kon e ta kuminsá bira un dios pa nos? Wak, si bo ripará, na momento ku nos tin mas kontakto ku Dios, bo ta mira ku e kosnan di mundu tambe ménos bo ta Worry ku nan. Bueno, bo no ta worry por ta ku un fiesta mas, un boy today ta toka, bo no ta worry, ah, un, un jump up, bo no ta worry kuné, un alcohol. Klopt. Bo no ta worry pasobra Dios t'ei. E ta yenando e, e, e kosnan ei, pero na momento ku bo kuminsá lubidá Dios, bo ta kuminsá kòrda bèk e kosnan di mundu. Es fuera mi ta bayendo bek e konan di mundu, hey, pasobra mi a lubida Dios. Bo a bira? Despues e ta bisa, Tene kidou pa bo no lubida bo Señor bo otro Dios, Señor bo Dios. Sí, Lilian ta bisa algo? Ah, no, pero ya, e standbeeld t'ei ainda tambe. Sí, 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 tin hende ta ador'é i tin bia ta haña otro nòmber tambe. Sí, klopt. Anto ta sigui wòrdu adorá boi di un otro nòmber. Anto hopi dje kosnan ei di antaño a wòrdu kristianisá, eh, ke men di ku tòg nan a kruip drenta iglesia. Pero bou di un otro Pero, forma, otro klopt, nòmber. pero e kos ku ta di antes, mi ta kere nan no ta sa mihó. E nan tabata hasi loke pastornan ta bisa. Pa komprendé pastornan ta no ta motivá nan pa resa Beibel, pasobra ta pastornan so mester a resa Beibel. Anto ta p'esei tur e konai a drenta. Dor ku nan no ta sa mas mion, anto e kosnan ta wòrdu pasá riba e generatsinan tambe asina. Ta Tambe. p'esei. Sí, nan a wòrdu tené den skuridat. Sí, klopt. Sí, juist. Dus sowieso e kon nan ta kruip drenta. No men no sa, ta bira un un gewoon, un kustumber, manera hopi hende ta gewoon ku nan palu di Pasku, 25 di december, ya, ta un kos ku nos tur a lanta kuné. Sí, klopt. Sí, anto e ta tin su tempu leuk ku tur e konan ei, pero despues bo ta bin komprondé bèrdat fo'i unda ku a ta bin. Pero bo trace bai bèk, bo bisa e e ta henter un adorashon ta paganismo e kos ta. Pero ya, tanten ku bo no sa, Dios no Bon ta, sa. sí, Dios no ta manera. Paso antes, mi ta kòrda mi mama tabata bisa nos ku ta kuente e pastor ta bin kas, ta pastor ta bin wak ku bo ta bo ta bezig ta traha yu si o no òf no. Ta pastor tabata hasi tur e konai. Nan tabata ègt de ke men bin kas den bo bida kasá pasobra ta yu bo tin ku traha. Awel ta asina e kos ta bai tambe. Sí, sí, e tempunan ta ègt wak tur kos, anto ya ta tin manera un, bo bisa ku nan ta tin un outoridat pa por a dikta tur eseinan tambe. Sí, ta p'esei. Sí, se kone sigui, sigui spreid. Klopt, Asina mes, klopt. ke men di Dios awor, di un manera of otro, e ta yamando hende su atenshon pa kòrda eigenlijk riba dje, ku e ta e Kreador, pa hende bai bèk sega dje, bai bèk Skritura, ku tur eseinan. Dus, p'esei ta bisa kòrda dia di sabat pa santifik'é. Ok, kiko mas? Deuteronomio ocho diesnuebe, laga nos wak si. Mi ta kere, sí. Dus, ora, ora manera ta bisa kinan, I lo sosodé ku si algun dia bo lubidá Señor bo Dios i bai tras, bo mira ora bo lubidá ki ta sigui siguientemente, bo ta bai tras di otro diosnan i sirbi nan i adorá nan, mi ta duna testimonio kontra boso awe ku siguramente boso lo peresé. Wak, manera Dios a bisa den Revelashon diestres atraves su sirbidó Juan, el a bisa ku hey ta bai tin un krísis den e sentido ku ta bai tin un sí, dus e marka dje bestia ta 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 un sistema ku ta imponé adorashon falsu riba hende, right? Anto Ki ta pasa hopi bes si nos lubida Dios of nos ta lubidando Dios frekuentemente? Anto ki ta pasa sin ku nos sa of sin ku nos por yuda of pensa, nos ta bezig ta bai ta adorando e bestia i su imagen. Nos ta bai studia esei kualke dia manera mi a bisa. Nos ta bai wak ta kiko e kos ta, e bestia i su imagen, nos ta bai studi'e i kiko e ta representá, ke ta nifiká ku tur esei. Ta importante Pasobra dikon si Dios a pone e di shete dia, e Sabat di Señor einan, komo un dia pa hende por bin rekonosé, ador'é komo Rei di reinan, Señor di señornan, komo e Kreador, e Sostendendor di bida, souiso diabel no ta para wak einan ku man krusá, pasobra e tambe ke adorashon. Right? Enton komo ke e tambe ke adorashon i e kier Mustra ku Dios no ta Kreador, el a introdusí por ehèmpel evolushon, kual ta kontrali na kreashon, right? So e palabra mes bisa bo, ev, evolushon, ke men kos ta evolushoná tiki tiki, un kos ta keda krese, kambia, bira, asta el a bin ku un asuntu di un eksploshon, un big bang ku a surgi oit den e historia di e mundu aki, i e Big Bang ei, e eksploshon ei a forma planetanan, a forma kiko, te ku el a bin forma nos uit het niets dor di un eksploshon. Dus E koi bo a mira, e ta bari Dios kompleto fe riba mesa komo Kreador. Pero esei ta hasi dje enemigo. El a el a bin ku evolushon, Big Bang, tur e teorianan ei. Anto tambe loke el a bin kuné ta un dia kambiá di adorashon. Dus Dios a bisa e di shete, Satanas di no, e promé. Dios a bisa adorá ami komo Kreador, Satanas di no, adorá ami komo Lucifer. Ok, dus Dios a bisa den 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 Génesis, no kome, diabel di, oh no, kome. Dios di, dia bo kome lo bo muri, Satanas di no, dia bo seguramente lo bo no muri. Ke men tur, Dios a bisa Kain ofrenda di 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 animal pa pordon di piká, Abel, via di Abel, sorry, via di Kain, el a trese fruta. Ke men tur loke Dios bisa e ta bisa kontrali. Dus, e di shete dia, enemigu di no, e promé dia di siman. Right? Ke men di e no ke pa hende, pasobra Bijbel bisa e ta un ladron, eh? E ta hòrta, mata, destruí. Right? Dus, e ta hòrta nos bendishon, hòrta nos sosiegu, hòrta nos santifikashon. Ok. Dus, e enemigu ta pone banda banda di Dios. Awor, nos ta mira esei, Pero tambe ta bisa ya, pero ki verschil tin den dia? Tur dia ta meun ko, ta Dios a krea nan? Sí, pero Dios a benshoná e di shete dia, santifik'é, bot'é apart pa un propósito speshal. Ken si Dios bisa bisa e di shete, ken su kriaturanan ta pa kambi'é bisa e promé tambe ta por, promé tambe por? A mir'é? Wak, tin hopi hende bisa, Sí, pero nos por adora Dios tur dia. Ta bèrdat. Ah, tur dia nos tin ku adora Dios. Tambe ta bèrdat, pero e no ta kita for di ku Dios a stablesé un un bendishon speshal riba e di shete. Ta Dios hasié. No ta hende, no ta religion, no ta israelita, no ta Moises, ta Dios. Right? Ke men enemigu ta sòru di kambia esei pone un otro dia. Wak, si nos ripará awe, wak, Beibel bisa seis dia bo mag tra i hasi tur bo trabou. Pero e di shete dia no. Awor kua ta e dia di mas drùk? Nos ta ripará semper, tur siman. Kua ta e dia tur hende ke bai punda, tur hende ke bai stad, tur hende ke kumpra kok, pakus ta bende mihó. Kua dia esei ta? E di shete dia. E di shete dia. E sabat e mihó. Wou, mi ta kòrda tempu ku mi ta traha na Kòrsou na Suikertuintje. Mi ta traha na Suikertuintje, anto bo ta tin Rasta Moses, e ta bin kumpra kos na Suikertuintje. Esun ku a fayesé ku ta kore riba bais ku tur e plumanan i ku e kara tapá. Anto e ta bini, e ta kumpra su pan do otro e pida ko. Anto tin be e ta wak semper pa e bin promé ku djabièrnè, pero si e bin djabièrnè e ta bin mainta. Anto e ta bisa nos, nos ta pak eh, e ta bisa nos, mayan ta un be kita sabat ta bai drenta. Dus mi ta hasi mi konan promé ku sabat. Anto nos ta kue kek riba dje, nos bisa, no, nos ta yam'é dja, eh, dja, no dja, ta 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 sa djasabra, sabat ta di tra plaka, no no otro dia, sabat ta di tra plaka. Nos bisa, no, e palabra di Dios ta bisa, pero ta papia masha rustu mi, e bisa no, e palabra di Dios ta bisa nos, nos ta kue kek riba dje, bo mester sa tempu ei ta ta konosé masha nada di Beibel, nos ta kue kek riba dje. Anto bèrdat, sabat, òf djasabra e di shete dia ta e dia ku nos trama tantu sèn den den na na Suikertuintje ku men di so ta drùk no. Keda bo keda bai bin tras sèn tras sèn. Bo ta baha si bo traha fermeinta te anochi bo ta bak shen pa do shen piko nei pa kasi dos shen florin. Anto ke a pasa? Bèrdat bo ta mira ku djasabra ta e dia mas drùk. Pero awo, kon djadumingu ta awo? Kon romano ta eksperensiá djadumingu? Rustig, nada yasi. Juist. Rustig, tur paku será. Right? Djadumingu misa si ta abrí, katóliko ta abrí ku su bèl, ku su kosnan. Ok, djaleu bo ta tene bèl den e bario. Ping, ping, bo sa ku ta servisio tin. Ok? Dus pa bo mira kon tin ka den otro, eh? Djasabra ku ta e dia ku Dios a pone di sosiegu, e dia ta e dia mas druk. Pero djadumingu ta e dia eigen di trabou. Bo ta kuminsá djadumingu, e promé dia di siman, di e seisnan, e promé dia di siman ta djadumingu. Dus e promé dia di trabou ta djadumingu. Pero diabel di no, nos ta kuminsá e promé dia di trabou djaluna, terminé djasabra. Anto pa djadumingu nos ta mantené e lugánan será, ketu, kayanan ta ketu, tur hende paden, mas trankil. Ah, mi ta djadumingu, tin hopi be ora djadumingu yega, mi ta tin gana mes tin ora sali kas mes. Sa gewoon bo ta mira e dia ta manera ketu, tiki saai. Sa bo ta bisa, ay no, mi keda den kurpi kas aki. Ay no, mi keda den ka basilá gewoon. Anto awaseru kai ta pió. Bo no ta sali mes. Dus, pa bo mira sikológikamente, enemigo a sabi di hunga ke kos, kambia e kos gewoon ku ey, djadumingu ta será, e pagustanan ta será, anto iglesia ta abrí. Anto djasabra iglesia ta será, pakusnan ta abrí. Pa fe lo bira wak, esaki ta e trabou dje enemigo. A bir'é pa hende lubidá Dios. Ok, kiko mas? Dus, e ta sigui bisa, i lo sosodé ku si algun dia, ok, mare si sea hoy, ma kòrda Señor bo Dios, pasobra E ta duna bo, duna bo poder pa gana rikesa, pa E konformá Su aliansa ku El a hura na boso tatanan, manera ta awe. Ok, dus bo mira p'esei nos tin ku keda kòrda Dios. Anto, e ta sigui bisa, den e buki di Deseado, e bisa, Pero, a ménos ku nos entregá nos mes na e kòntròl di Kristu, nos lo wòrdu dominá pa e malbado. Inevitablemente nos mester bou di kòntròl dor di esun òf e otro di e dos podernan grandi ku ta luchando pa supremasia di mundu. Pasobra den e mundu ta dos poder tin. Dos poder tin, anto esei nos tin ku skohe. E ta bisa no ta nesesario pa nos skohe deliberadamente e servisio di e reino di skuridat pa por biba bou di su dominio. Nos tin solamente pa neglishá di e di alia nos mes ku e Reino di lus, si nos no koperá ku e instansianan selestial, Satanas lo tuma posishon di e kurason i lo hasié su lugá di biba. Ke men, no mistake, e ta bisa nos akinan, sea ta A òf B, sea ta Dios òf Lucifer, ta un nos por skohe. Anto si nos no skohe Cristo, pa ta na promé, outomatis ta enemigu ta ei. E manera no ta wòri kuantu nos kanta alabansa, kuantu nos bisa nos ta bai iglesia, pero si e Cristo no ta in the first place, anto e ora si e ta second place, anto e ora ta diabel ta diabel ta fiesta. Asina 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 real e ta, asina serio e asuntu ta. Ok. Dus, manera ta bisa kinan, nos no por sirbi dos dios. Ami ku e, niun hende no por sirbi dos shon, paso òf lo e odia esun i stima e otro, òf lo e ta leal na esun i despresiá e otro. Boso no por sirbi Dios i rikesa. Ein van de twee, nos no por sirbi tur dos, sino pareu. Ta un di dos. Ok, nos wak kiko mas. Déjame wak ki mi tin akinan. Ok, Éxodo 21 te ku 3. Ken ke les'é? E ora ei Dios a papia tur e palabranan aki, bisando, Ami ta Señor bo Dios, kende a saka bo for di e tera di Egipto, for di e kas di sklabitut, for di e kas di sklabitut. Bo no mag tin otro dios mi dilanti. Amen. Ok. Mira, dus Dios ta kòrda hende, no? Ami ta Señor bo Dios, ken de a saka bo for di Egipto, e kas di sklabitut. E hende pa nos no tin otro dios su dilanti. Sí. Si nos lubid'é, outomátis esei ta bai bira e kaso. Oke, awor kiko Dios ta bisa nos pa promé, pa instruí nos pa pone na promé lugá i pa no tin otro dios pon'é dilanti e Dios berdadero? Kiko e ta kòrda nos riba dje? Ki nos tin ku kòrda riba dje? Kon e ta instruí nos pa nos por ponele na promé lugá? Nos wak e ta bisa, Éxodo 20, versíkulo 2. E ta bisa, Ami ta Señor bo Dios, kende a saka bo for di tera di Egipto, for di kas di sklabitut. Ke mi a ta kuminsá bisa bo, E ta Señor bo Dios. E lo hasi esaki te a saka nos for di sklabitut. Awor, na ora nos para ketu akinan, e pregunta ta bira pa kada un di nos personal, Kiko Dios a hasi pa nos den e siman aki? Bo sa, nos, ya, lo bisa awe, òf djadumingu i tambe parti di djaluna aki. Ki Dios a hasi? El a hasi algu speshal pa bo. Ke manera, ora bo wak bon, sabat, ora nos bin huntu pa bin adorá, e ta un sabat mester ta tambe un sabat di testimonio. Right? Nos por konta testimonionan kon bon Dios ta pa nos, òf tabata pa nos durante seis dianan. Right? Gradisimentu. Dios ta bon, Dios a hasi esaki pa mi, Dios a hasi esaya pa mi. Right? Dios ta bon, mi ruman. Anto p'esei ta bisa, Ami ta Señor kende saka bo for di Egipto. Fei unda Dios a saka nos siman pasá. Fei kiko el a libra nos i saka nos e siman aki te asina leu djadumingu ku djaluna. Ke el a hasi pa nos? Nos tin un testimonio ku nos por kompartí algu ku Dios a hasi pa nos. Mire, Dios ta hasi konan maravioso tur dia. Ok, dus p'esei, mes ku esei na mente, lo bo no bai adorá otro dios. Dikon boso bo ta keda kòrda, Hey, Dios a hasi ekis ko pa mi. Kon mi por bira lomba bai lag'é awor? Right, tin mi tin ku adorá. Hmm? A mire? Dios semper bai un testimonio den momente ku ta Dios a hasi, bon bo lubidá ku ei. Wak, mi ta bisa rumannan asina aki, pa hopi be mi sa topa ku hende ku sa mustra mi Mane un bia un hende ku mi, No, Steven, e kaminda ku bo ta ei, e iglesia ku bo ta ei, bo ta bai, no ta, no ta bon. Ken hopi aña atras, eh, mi ta kòrda ki aña ta ta, pero ta resien, si, es e por ta 2003, 2004, aña 2003 o 2004, si, un di nan dos, 2003 o 2004. Enton un hende ta bisa mi, No, Steven, Bo mester bin aki pasobra aki Dios ta bes un milager pa bo. Kaminda bo ta ei, no, e nan no ta, e nan no tin poder, ta aki poder di Dios ta. Hende yo ta bisa mi asina, bo sa mi a sinti mi un tiki malu, so e ta e tabata mustra mi, ya, e e persona tabata bisa mi, no, bo ta robes, bo ta kaminda bo ta bai ta malu. Pero Dios a konsolá mi, so mi ta bisa e mes, Señor, ki mi tin ku hasi? Ki mi tin ku pensa? Pasobra deep down mi sa ku kaminda Dios a guia mi aki ta korekto. Right? Pero e momento mi ta sa ki pa bisa e persona, pasobra e ta ta manera un atake fuerte, no? E ta ta lansa riba mi. Anto den e koe Dios kuminsá mi a bira habri mi Beibel, gewoon, mi a bia gewoon. Anto toevallig mi a habri e Beibel na, mi ta kere ta koinsidensia tampoko, paso mi a habri e Beibel, el a bin kai na Isaías 51. Anto mi wowo a kai riba e vèrs number shete, anto mi a kuminsá les'é, tanten ke e ta papiando ku mi bisa mi, No, boso ta papia di lei, sabat, kiko e kon e wòrdu klabá na krus. Anto, ora mi wowo a kai, anto wak e versíkulo ta bisa di Isaías 51, shete. Nan ta bisa, Skucha mi. Boso ku konosé hustisia, un pueblo ku tin mi lei den su kurason, no tene miedu di reproche di hende ni desmayá pa kousa di nan insultonan. Ruman ta kere ta konsidensia ku aki ta? Ku mi a abri mi Beibel nèt n'e vèrso aki, te ainda mi ta keda kòrd'é. Fe 2003, 2004, mi por lubidá e vèrso aki mas. Paso mi tabata sinti mi malu dor di insultonan, anto Dios a konsolá mi dor dje vèrso aki ku, Hey Steven, bo ta bon kaminda bo ta, i ta mi mes, mi ta bole bevestig bo ku tama bo ta awinan. I grasia na Dios te awe mi ta kinan den su den su kaminda. Bo esaki ta un testimonio ku mi por share awe, pero souiso tin mas konan ku Dios ta hasi pa mi durante mi bida, durante siman, mi ta mira Dios move grandemente, right? Anto, ègt Dios ta bon. Dios ta bon. Bo komprendé? Dus, mi sa si tin ruman tambe tin un testimonio e momento aki ki Dios por a hasi pa bo. Kisas siman pasá òf entre djaluna pa djadumingu pa awe. Tin ruman ku tin un testimonio, mas si ta un persona, un persona. Ta bo sa ku testimonio ta kos grandi, eh? Ora bo konta bo testimonio, e ta fortalesé otro hende tambe, bo mes i otro hende. Pa bo keda kòrda Señor bo Dios, komo esun ku a krea shelu i tera, laman i fuentenan di awa. Ta konta un testimonio mas, un bieu, un bieu, so mi tin un nobo tambe, Mi ta bai kont'é un dje dianan aki, pero mi ta kont'é bieu promé, despues lo mi kont'é nobo un otro okashon. Anto un bia mi ta kòrda, tabata nochi mi ruman na Kòrsou, tabata mi ta kere kasi diesdos or nei, di ora nei diesdos or di anochi algu pa diesdos, mi ta kore na den bai pa mi subi seru di Dòmi pa mi por kue brùg. Cruza bai lado di Punda, eh, Pietermaai. Primero mi ta bai asin ki bai dje skol, mi ta kore ku yama e skol ei, e havo. Anto mi ta kore asin, prome ku mi yega e skol ei, havo, e, e, mi ta kore mi so, no? Anto e tayer na links a kuminsa bati. Di anochi laat kaya ta ketu ketu. Ta ta el a un banana mi ta kere e wiel, e tayer, el a kuminsa bati, stuur a kuminsa tembla, mi di Hesus e kon mi ta hasi ho? So ami por ba kambia e tayer ei. Mi kore sin kisi mi di e e ora mi di un par di auto ki kanda di kaminda guarda dia a habri, anochi ta peligroso mi por konfia ken ku ta. Wara di diablo, a ken por yuda mi? Yen como a pensa no, si cu mi ta core. Entonces mi di no, aguanta un rato, mi a para e auto gewoon meimei caminda, sende hazard, haci oracion. Entonces mi a bisa Señor, drecha e tayer aki pa mi, na modo cu mi por curi yega cas. Anto despues mi ta wak e tayer su drechi meinta. Pero drech'é pa mi por yega kas. Ora despues mi di, ok, mi a kaba e orashon, buta man bek na e stuur, duna tròt. Ora e outo sigui bati tapa tap tap. Despues, un rato despues kos si trakap, promé ku mi yega na e lus di tráfiko, el a si trakap drecha bek. Kore bon bon. Kore bai kas asina, subi brùg, baha brùg, kore bai kas. Yega kas bon bon. Enton siguiente dia ora mi lanta mi ta mira e tayer flat, mi mira un homber cambia e tayer pa mi, bai dreche. Ke men ta cos grandi. Mi hermano, cos grandi Dios ta haci cu nos no por lubida Señor Dios. Keda corda kiko el a haci pa bo den pasado, den presente y loke bai haci pa bo den futuro. Yes, tin otro ruman tin un testimonio? Algo di Ruman Dios por. Steven, Sí. mi tabata kere bisa ku den mi bida tambe m'a mira hopi milagro di Dios. Amen. Anto, e kurpa ta un tiki odido, ta p'esei mes mi ta ketu, hasta un bia m'a dal un kabishai i lanta bek. Sí, sí. Algu ku mi por a bisa ta ku nèt despues mi tambe a kaba di divorsiá, anto mi tabata den un situashon hopi ferfelu. Anto e hendenan ku mi ta huntu kuné nan no konosé mi famianan. Anto ku mi a bira hopi malu, anto nan mester riba mi dòkter. Anto un bisiña di mi a hiba mi dòkter, anto despues nan tin ku warda, dòkternan a bini, otro dòkternan a bini, nan a bin wak mi, anto nan tabata bira bisa ku nan no por hasi nada mas, p'e lag'é bai kas, pasobra mi no por abri mi wowo ni mi boka, pero mi ta skucha, pero nan no sa. Anto ora ku nan a hiba mi kas, Anto n'e momentu ei mi tabata n'e fuera ku dòkter kabi bisa e palabra ku nan por hasi nada mas, m'a keda usa e palabra Sanger di Cristo laba mi i ku bo manta presioso proteha mi. M'a keda bisa e palabra ei stret, stret, stret te ku m'a pega soño. Mi ta lanta fe soño, mi ta keda ripitié. Anto mi ta kòrda e bisiña di mi tabata drenta mi kas, e tabata hunta mi lepnan ku awa, pasobra e lepnan ta seka. Pero pa mi e ta un milager hopi hopi grandi, pasobra ku ta imposibel bo ta drumí riba un kama dos siman sin kome, sin bai tualet pa niun for di niun forma, anto despues di den e tempu ei ke men di den net e dos siman ei mi a habri mi wowo, mi a habri mi wowo anto mesora mi a sinti ku mi tin ku bai baño, anto mi a lastra abou bai te den baño anto kaba mi a bini bek. Pero mi kier a bisa ku mi a keda basta luna ora mi ta kome mi ta yora, pero mi ta yora grandesa di Señor, pasobra mi sa ku ta pa su honor i gloria mi ta hala rosea. Ta p'esei mi ta na bida, anto mi boka no por a habri, ta richa ta hinka den mi boka pa mi por a bebe algu. Ke mi a di pa mi ta un milagro hopi grandi. Juist, juist. No, tremendo. Dios ta bon. E ta grandi. Anto ora bo tin e koi, hermana Esther, den bo mente e pregunta, kon bo ta hasi sirbi otro Dios? Mira eso, bo tin presente den bo mente ki Dios a hasi pa bo den pasado. I awor si bo bole enkontra bo, bo a mira dikon e sabat ta importante? Pa bo ketu semanalmente bo bin dal den e Dios poderoso ei ku a hasi milagro ei pa bo, ku ta hasiendo milagro aktualmente, ku ta sostené bo aktualmente di tur forma, ku ta na bo di kome. Ah, dus i nan bo ta mira, no, Dios bèrdat, Señor, mi tin ku adorá bo. Mira Isaías seis seis, Amèn. versíkulo 23, e sabat ei ta bira speshal Mas speshal ainda su bo tin kos pa gradisí Dios. Mire, anto e koe wak. Anto imaginá bo ora e marka dje bestia wòrdu stablesé ku nos no por kumpra ni bende. Anto den bo mente bo tin vèrs vèrs e testimonionan ei ku ora nan bisa bo tene ki bo no por kumpra si bo no aseptá e marka dje bestia. Bo ta bisa nan, Bai ku bo marka di bestia, ami ta Dios mi ta adorá. Manera ora ku Hesus a bisa Satanas den desierto, Hende no ta biba di pan so, sino di kada palabra ku ta sali for di boka di Dios. Enemigo bin ku e di dos tentashon. Right? Tira bo kurpa abou, no, el a bisa tira bo kurpa for di e seru. Pasobra ta pará skibí ku Dios lo duna su angelnan enkargo enkuanto di bo. Hesus di wantu ratu, tambe ta pará skibí, No tenta Señor bo Dios. Ok, e no a hañ'é ni ni un ni dos, el a bin riba e di tres. Ok, mustr'é tur e reinonan di e mundu aki. Ok, wak ki bunita, mi ta na bo tur e kosnan aki, Satanas a bisa Hesus, si bo buig abou i adorá mi. Bo mir'é? Dus final, su punto final, su focus ta pa nos por adorá e, esta Satanas. Pero Dios a bisa, No, ta e bo tin ku adorá, ke men Dios, no Satanas. Dus tin un guera di adorashon. Pero si si bo keda kòrda ora ku diabel bin ku su marka di bestia, bo keda kòrda ku, Hey, no, Dios ta mi proveedor. Si el a hasi kòki pa mi den pasado, e por proveé pa mi den presente. Ta mir'é? Dus awor ku mi no tin pan físikamente mi dilanti, hamber, barika ta gruña, mi ta konfia den mi Dios tòg. Mi no ta bai tuma e marka dje bestia pa mi por kumpra, pa mi por bende. No, mi ta konfia ku Dios lo proveé. I e ta hasié. E ta hasié, mi ruman. Dios ta proveé for sure. Ta kòrda un be, mi ta den tienda, bo ya mi ta tin sèn sí, den mi saku, mi a bai pa mi kumpra un kos, un par di kos. Anto mi a topa un hende ku ta un kliente di kaminda mi tabata traha. Anto e di ku mi, Homber, kon ta aki aki? Anyway, el a papia ku mi. Despues mi ta tin mi kona riba kasa, ta paga mi ta bai pag'é. Di ku mi, no, no, wanta, wanta, wanta. Pero a si trakap, e di kuantu ku e sali? E di, e di ku e chines, pasobra mi a kumpra kona, un e koe ta Caracas bai weg. E chines grandi ku a ku tin nan. Anto e gai di, no, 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 e gai si trakap pasa su pas, pag'é. Di mi, mi meta paga e koe, no worry, mi meta pag'é. Ke men, pa bo komprondé, pa bo mi ta tin sèn pa pag'é, ta tin mester di pa e hende paga e koi pa mi, pero djis pa bo mira si ku Dios tin e poder pa hasi e koi. Bo a mir'é? Ke men Dios por sostené nos. Un bia mi ta kòrda flat tire, asina mi konta un otro testimonio, pa bo mira kon gran Dios ta. Un bia mi bai baha un hende, ta ta anochi, tambe anochi, mi a bai baha un hende te banda di fuik patras, di un mondi suku suku patras ei, Den fe ku mi ta biba Coral Spect. Mi mes mi a bai bai e iglesia kaba, mi a bai baha dos hende na nan kas, mi a bai baha e delastu, so e otronan ta ta pabou di brug, si, pabou di brug, anto Buena Vista, anto despues djei mi a bai baha hende e di Fuik, anto di Fuik mi ta bai kas. Awor anterior ei mi a bai baha hende na Fuik, pero den den e suku ei M'a sinti ku mi tair a raspa un kaminda den kantu di e teranan ku ta tin. Por lo gal a raspa den un piedra, pero e outo keda kore gewoon. Esei mi di, no, mi sigui bai. Enton ora mi ta saliendo for dje hanchi, so e hanchi ta basta largu di tera. Ora mi ta saliendo for dje hanchi, m'a sinti manera e auto ta kita bai rèks. Men di signifiká ku e tayer rèks a kuminsá baha. Mi di, e e tayer ta bahando aki anto. Mi di ok, nan mi sigui bai, mi di no, mi ta kita bai 2000, supermarket 2000, mi ta kita djeinan bai kas. Mi no ta kita di e otro hanchi. Mi sa, mi di, nan bai djaki. Anto ora mi bai djaki sin ku e tayer kuminsá baha, el a kuminsá kore riba rim, riba rim. Anto mi a yega net para n'e bòrchi bus dilanti dje snack promé ku supermarket 2000. Anto ora mi a para einan asin ku mi di, e e kon mi ta hasi bo? Ta riba rime mi tin kore kòke bai kas? Pa kon? Mi a para einan pensa kiko mi ta bai hasi. Dam a sali un gai. E hòmber di, Hòmber ta bo, djaleu el a wak mi. E di ku mi, Hòmber ta bo? Mi ku ne, Sí, pero mi ta kere gana bis'é ku mi, pasobra mi sa mi ta ken. E ku ne, Sí, sí, ta mi. Di, Hòmber, bo ta kòrda mi? Mi keda wak e. Mi ke bis'é pasobra el a bin yen konfiansa ke konosé mi awor, ami sa ta ken, mi por bin bei ta ken tampoko. Anto, despues di ku mi, Hòmber, laga mi yuda bo. Mi di ku ne, e por kambia tayo ta den boul. Pero toevallig e auto hay un sla patras ku e boul no ta abri. El a keda bringa ku e koe por a sak'é. Despues di ku mi sinti, bo bo sa kiko mi kier sa mi tin un tayer ku ta bai pasa e auto aki bo sa. Mi di kuné si. E di warda mi. El a bai kohe un, el a fia un bicycle òf un bròmer di un hende na e snack. Plus un e dia ta bay bin con yabi pa bibil. El a bay un caminda y bin bek e tayer, el a pas net net. Y dale e sereo check e auto pa mi, hinca e coy den. Anto despues el a hinca e otro tayer, di cu mi, mi cu ne ki mi tin haci ho? Di cu mi no, no worry cu nada. Dia bo aña ta bon, bo ta drecha e tayer, bin cu esun di mi pa mi, trece na e snack, bisa nan tal y tal hende. Amo bibe ta na snack dos dia despues. Anto ami no sa mes ta ken mi ruman. Con tal e auto m'a por a bai cas cu e auto bon bon. Ken pa bo mira. Dios ta, Dios ta grandi. Mire, Dios ta wak su Amen. yunan unda ku e ta. Anto ya, mi por konta ruman hopi, hopi dje testimonionan ei, ku Dios ta ègt, ègt maravioso. Ke men tur esaki ta pa mi kòrda ke tu bai, no lubidá mi Dios, ku e ko ke el a hasi pa mi ei ora mi bola en mi den un pèrtá, e mesun Dios si ta kapas di di bola saka mi fe kualke pèrtá. Bo a komprendé? Dus, e koe ta duna bo alegria pa bin riba su sabat bin ador'é. Wak e ta bisa den Isaías 58, 13, 14, Si riba dia di sabat bo wara pia, bo pia di hasi bo mes gana riba mi dia santu. Bo mira koe ta yam'é? Mi dia santu. P'esei e no por kambia bisa otro dia santu, sino e dia el a santifiká. Anto el a bisa, Si bo yama dia di sabat un delisia, mire, dushi, sabat mester dushi pa nos. El a bisa, E dia santu di Señor onrabel, si bo onra esaki dor di bandoná bo mes kamindanan, dor di no buska bo mes plaser i di no papia bo mes palabra, e ora ei lo bo tin delisia den Señor. Bo mira ei, e happiness ta bini, delisia ta bini ora ku realmente bo bo sa ku bo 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 apresiá, onra, santifiká e dia ei, ha? Anto e e bo ta haña delisia den Señor. I lo e hasi bo kore riba e alturanan di tera, e ta bisa, i lo mi alimentá bo ku herensia di bo tata Jakòb, pasobra e boka di Señor a papia. Tremendo, no? Saki ta sabat, mi rumannan. Kos aki ta loke Dios ke pa nos eksperensiá. Ok, laat mi djis wak algu aki. Um, uh, ya, mi a keda te akinan. Bo a mira ya seis ora bati. Ok, bo ta nada. Otro siman nos ta sigui. So mi no ke pasa liye den e otro partinan ku tambe ta hopi importá. Laat mi sera djis ku esaki, Éxodo 20, 4 ku 5, e ta bisa, No traha ningun imágen grabá pa bo mes ni nada semehante a loke tin riba ariba den shelu, ni abou riba tera, ni den e awa abou di tera. No adorá nan ni sirbi nan, paso ami, Señor bo Dios, Ta un Dios yalurs kende ta bishitá inikidatnan di e tatanan riba e yunan, riba e di tres i di kuater generashon di esnan ku ta odiá mi. Ke men di lo bo no bai traha imágen, right? Te pa bo adorá e bestia su imágen, si bo keda kòrda Señor bo Dios. Si ami keda kòrda, abo keda kòrda, nos keda kòrda kiko Dios ta hasi pa nos, nos no por traha imágen. Nos no ta bai hasié. Ten lubidamentu ta un kos ku nos tin wak i bon. Nos no lubida kiko Dios ta nifiká pa nos, ke el a hasi pa nos. Enton semper konta bo testimonionan, right, konan grandi ku Dios ta hasi. A papia den bo mente mes. Promé tin konan bo mester konta tur hende, Pero tin konosí ta bon pa bo, bo sa djis papia bo so ku bo so den bo mente, kòrda bo mes, Hey, Dios a hasi kòke pa mi. Dios a hasi esaki pa mi. Right? Engrandesé bo, bo Dios den bo ser. Ok, bueno, tin pregunta, pensamentunan awe promé ku nos klausurá? Steven, e ta perfectamente duná, bisa. Tur cos ta sublime locual cu bo a haci, bisa awor den nomber di Dios. Amen. Sí, na Dios sea gloria. Dios duna tur e tes, Dios haci con ai. Den nos, tur e con ai bo ta reconoce cu abo no por haci, manera e locual mi a conta bo dje e testimonio di e tayer cu a haña banana di anochi lati ta Ta kon e ku i por hasi drecha? Mi por bisa nada mas i nada ménos ku ta Dios. Mi a hasi un orashon i Dios a, anto ora mi a hasi orashon, anto bo sa ke ta e kos, hermana, ku ora mi a hasi orashon, e tèst ta bin awor, pasobra awor mi mester konfia i kere ku e ko ku mi a pidi Dios ta bai hasié. Ke mi ora mi a kaba e hasi orashon, mi di. Señor, mi ta bai den bo nòmber, mi ta bai duna tròt, den bo nòmber mi ta bai kas asina aki, konfiando ku abo ta bai drech'é. Dus ora mi a duna tròt, e outo kuminsá zona ma e outo kuminsá bati mas pió ainda ku promé ku mi a hasi orashon. Kema mi por a hasi orashon, dal dos tròt para e outo i nan mes numa. So el a bira pió. Pero segun mi a sigui duna tròt, poko poko asina so mi por a bai duru, ok, ménos ku 20 mi por a kore, dor ku e koe ta bati asina pisá. Anto, anto hasi masha buchinche mes. Mi di aki mi ta kibra e wantalodo dje outo. El a kore kore asini, despues den segun ku mi ta kore, el a hasi, mi di, Señor, den bo nòmber. E koe mi a keda bisa den mi mente, Señor, den bo nòmber mi ta duna tròt, mi a hasi orashon, mi ta konfia ku bo ta bai drech'é, bo ta bai hasié, Señor, bo ta bai hasié. Despues e kos di trakap drecha. Kema mi por a give up despues ku mi a hasi orashon, so el a bira pió. Pero dor ku mi a sigui konfia duna tròt, tòg kuminsá subi e seru ei di dòmi i den nan el a drecha. Den kareda. Ke men di Dios pone nos na prueba tambe pa wak si bo a hasi orashon, bo ta kere di bèrè bèrè ku mi por hasié? No, bo a duda. Abel no, mi ta hasié so, bo a duda. Pero Dios si, ta bon. juist, dor ku mi a sigui primi so mi ta konfia ku e orashon ei, mi mi sa ku Dios ta bai laga mi drumi den outo e anochi lati. Awel, Dios mi mi ta bai. tambe a eksperensiá Kon bon Dios ta, pasobra nos a sali ku KLM na Hulanda aki, nos a bula henter e kaminda bon, nos a bana Sint Maarten. Na Sint Maarten ora nos tabata bai subi pa nos bai Kòrsou, einan a konstatá ku e viu a kome tur e hala ei trasnan di e avion. Pero nos a yega bon sano y salvo na Sint Maarten prome. Pero kor, ya e avion por a bula biba nos Kòrsou sin mas. Anto mi ta bisa, Señor a skapa nos. Paso asina bo por a keda meimei di awa. El a skapa nos, sí. Awel, esei mi ta tin, mi ta bisa Dios ta bon. Anto un kos tambe, un testimonio mi tin tambe, mi ta bai Kòrsou un un bia tambe. Anto ora e avion ta bai laira, anto m'a tende un stèm bisa mi ke men ta Spiritu Santu. Mi, bo mester tin rèspèt pa mi naturalesa. Masha duru mi, anto te m'a drei wak bon ta. Mi so ta tende, pero ta mi so a tende. Respet pa mi creacion, asina el a bisa mi. Anto mi di, Hesus, e ta Señor ta papia. Anto ora m'a bai, un bia tambe mi ta bai, mi ta bisa, pero mi no a boek pa ba pasa Sint Maarten prome. Despues mi ta tende Spiritu Santu ba bisa e próksimo vuelo ku bo bula bo ta pasa Sint Maarten. Ke men mi mama papi'é. Fo'i mi boka anto el a sosodé anto mi ta bisa ta bèrdat ku bo mester wak bon ki bo ta papia. Sí, pasobra el a bisa mi, bo a bita, bo mi a bisa e promé vuelo ku bo bula bo ta pasa Sint Maarten. Anto nos a pas'é, ma ta un rechtstreeks vlucht, ma kue pero een of andere manier nos a pasa Sint Maarten. Sí, anto mi ta bisa mira kon Dios ta obri. E ta laga bo sa ke ora mi di ama. Anto e ora mi a bin mi di ata mi a bis'é bèrdat, mi a bisa e kos ei. Tremendo. Sí. Juist, juist. No, verdad, manera di bisa, pero palabra ta, ta poder, eh? Sí. Aki bo ta papia so ke mesun boka ku bo ta bendishoná, bo por maldishoná. Anto, anto bo ta proklamá kosnan, kese ora un hende ta malu òf ora bo ta malu, bo no tin ku pensa manera, ey, mi ta malu, mi ta kiko, ay jo, ay kiko, ay tòrnu. Bo tin ku papia bendishon. Si klopt. Bo kòrda nos a haña e lès ei tambe? Papia Sí. bendishon, papia fe. Anto e koe ta yuda bo. E koe ta yuda Klopt. bo. Mhm. Sí, sí. Paso, ma cosa tambe, ate como nos ta un grupo ta reza, anto un mucha muhe ta su mente, eh, ta manera blokea, anto ta bis'é, eh, e ta bis'é ta sinti su cuerpo, ta bis'é bo curpa no falta nada, e cos ta sinta den bo mente, anto Sí. bo mente tin cu wordo libera. Juist. Aha. Asina mes ta. No, powerful, powerful. Sí. E men di, eh, pa bo mira, eh, dus pa nos sera, pa bo mira kon importante ta asina leu ku nos a trata e sabat, ku e sabat ta asina importante ku si hende por a mira bendishonnan ku ta mará na wardamentu di sabat, bo hamas i nunka bo ta bai bisa ku Saba ta klabá na krus, òf e ta pa hudiu, òf e ta pa Tèstamènt Bieu, òf bo ta bent'é den pasado, ah, no tin mester mas, no, ta djadumingu, pasobra Hesus a resusitá riba djadumingu. No, bo ta mara, bo ta keda na e di shete dia, manera Dios a pone den su Palabra, sin kita sin pone, pasobra bo ta bo ta eksperensiá bendishon, no, bo ta bo ta mir'é, bo ta sintié, bo ta pasa den dje, bo tin testimonio ki grandi Dios ta pa bo. Anto, esei pa nos mira ku esei ta un di e otro ángulonan di e tópiko di Sabat aki. Pero nos ta bai sigui studia otro siman ku Dios su poder, pasobra e ta hopi importante ku ora bo apseptá Kristu, nanse di nobo, pa bo sigui adorá Dios seis dia, topa kuné riba e di shete. Hopi importante. Bueno, nos ta bai klausurá e ora ei. Un palabra di orashon. Asina ku Dios ta trese nos bèk otro siman ku su poder. Nos ta bai resa, nos baha nos kabes. Tata di amor, danki Señor pa e estudio djawe ku nos a bin ta sigui studia e ángulo aki di testimonio riba e di shete dia, Señor, debí ku tabata hasi kosnan grandi fo'i djadumingu. Kana ku nos te djabièrnè riba e dia di preparashon, pa asina nos por duna tur e testimonionan aki riba e di shete dia, engrandesendo e nòmber di Hesus. Pasobra manera bo Palabra ta bisa, tur lenga mester konfesá i tur rudia mester dobla, bisando tambe ku Hesu-Kristu ta Señor, pa e gloria di Dios Tata. Danki Señor pa bo bendishonnan ku nos por sigui konta nan i glorifiká bo nòmber i halsa Kristu Hesus. Danki Señor, nos ta gradisí bo den nòmber di Hesus. Amen. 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 Otro siman ku Dios su poder nos stay tur tur. Danki Steven pa Danki les. Steven. Amen. Amen. Pasa un bon nochi mi rumannan tur. Sí. Igualmente. Pasa un bon nochi. Igual. Yes. Igual. Doei doei.